A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tahassana bizil mulki wal malakut wa antasamtu bil izzatun jabarutun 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 jabarut wa jabarutun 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 jabarut wa taqatu ala malik al hayy al qayyum al halim alladhi la yanam wa la yamut dakhatu fi hirzillah dakhatu fi hifdillah dakhatu fi amanillah bihaqqi kafuha ya insadi kufitu kufina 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 وبحام عيس القاف هميت همينا وبلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إني أسأل Tirimunyo, tirimunyo, ngatawe. Tirimunyo, tirimunyo, ngatawe. Yakobo ari munyo, ari munyo, ngatawe. Iyo, abaririmbyi turi munyo, ari munyo, za munyo, ngatawe. Yakobo, ariko nk'ubuhore ngana umukozi w'Imana, eh? None ndiko ndaririmba siyo. Oya, wowe urarandira ngo turi munyo, turi munyo, turi munyo, oya. None bavamo gute? Oya, wamaze gutibanga. Mwari musigaye wishira hejuru mwino minsi mu rushengero. None ndirimbye ko turi munyo. N'ibindi bintu washyira hejuru. Wabonye iterambere ntanguye kuzana mu ishengero, we nawe ndahaba ibyo urimwe nkabibura. Ubonye ngiye ikigira 10, yazimiye iki ni wabibonye? Ntuntwenge, ndiko ndazana iterambere, nzana abamama. Murabona mama cyane mu gutamba igisirimba. Iterambere. None wowe ukoze iterambere. None mama cyane sinamuzanye nari baratamye. Wowe tugitangura kugera twavuga. Twavuganye ibiki? Ntitwakubatse? Twaragubatse. None se Ehe. Mbwira, maze kuzana bangahe? Mbwira, twaragubatse. Ubu imvura iguye ntitunyagirwa mu ishengero. None ngire gute? Ngane ndayibuza ireke kugwa? Nangora abanuze abasenzi bicara kuki? Bicara kuki? Kubibaho. None tugire gute? Tuzane intebe tutararonka? Wowe uriko urakora iki? Uriko urakora iki? Mwarujya rushengero, nazanye mama Butoyi atamba igisirimba, nzana mama Fidiya atamba igisirimba. We wazanye nde? Wazanye nde? Nzana mama Butoyi igisirimba kwenda mbere. Abagore bose nazanye mu gutamba igisirimba barirekura. Aho rero Wazanye nde? Aho rero uri amashi wewe nyene, uriko uravuga cyane wewe wenyene. Mbe bage bakecuru wazanye, eh? Wazanye. Wazanye bande? Wazanye bande? Eh, okay, sawa sawa, ndiko ndavuga amavuga atanu, umenga sindiko ndavuga. None jewe Niyongera wazanye mama Butoyi. Ehe, wazanye. Uzana mama Fidiya, sawa, uzana mama Majaliwa. None Jewe nazanye Sara, zana Queen. Wamutanye. None waravuga ko wazanye mama Fidiya, wazanye abakecuru, sawa, inkumi, abantu nk'uku abantu Bajya bamara. Hageze no kugusirimba. Bajya bamara ujya mu ishengero ngo baje gukizwa, ari ubuhehesi bubazanye. Uragenda iyo ugakwegana n'abakora. Bari barabimbye yuko ukurikiranye na mama Fidiya. Kafiri marehemu, ndabakurikirana hehe? Usigara umwisilamu. None we birakuraba? Jewe kubaza ngo ndi umukafiri jewe? Nyene je ndi pasiteri, ndabikubwiye. Nino gute ngo kafiri marehemu jewe? Iyo utarandira ngo fate amahera turayabika. Sawa, ubwo rero impamvu nazanye ikaye burya nayo saka rero mbwira marayika ngo sawa no ahantu agenda kuba urushengero rusigaye rwuzuye abantu kuva aho Sara azire mu ishengero, kuva aho Queen yaziriye mu ishengero, eh. Mwarimu. Iyi sezo. Nijya parasera honyine dukoreramo urwo rushengero. Ameza ano utari kurarira amahera y'ishengero. None wewe reka wari kuraranda umuti, ujejwe iki mu rushengero? Njeje kumenya amafaranga yagiye. Ari ibi wishwaje mama yewe, niba kunyotoma ku mutwe ndakwereka ko ndi pasiteri. Ayo mazi agara mwishinga nimba ari amahota agara nimba ari bike ayo mazi igitabo wacatse mama mahombi. Mama inde mama. Mama Majaliwa. Amahera yatanze warayazi kunangana. Bagaye n'umuhabara wawe bari babaze ko bakora. N'umuhabara w'iwanjye. Iwawe nyene. Ni umuhabara w'iwanjye. Iwawe. Wa mbwawe, wa mushenzi, wa muhimbiri. Yewe, John. Mugabo munyica, mugabo munyica, nyica rero, nyica ingoma irabe mwarimu aranyishe. Yesu nashimwe. Amina. Ameze neza, eh. Ugomba unyice ungora amahera y'iwanjye nariye. Amara yije ku munsi wa Mungu kwishengero. Ndi pasiteri ari. Yinjira mu 400. Sivyo? Ugomba uyanyishutse. Mw'ishengero ampi nayo, mw'ishengero bafite kuguramwo nayo bafite kwa Fisto. None Sawa. Mbwira. Intebe twicarako tuzikura mu Indiri nayo. Ndindiye kwanza, ndakubwiye None kwanza. kumenga ugomba ugorana. Yazana. Ndiko ndayariha. Nta mugore ufise. Ndiko ndayariha. Umugore ufise waramwirukanye. None inzu nayo cyo ndayiriha amenyo, pasiteri nje kurara mu mifurege nimba umwari mubi nivyo ukeneye. Ejo nirirwa ndasarara nturakara nurakarira ubusa. Pasiteri, pasiteri, no munsi ava ngaho utabwiye amafaranga aho uyashira, uvaha. Ego mwishwa wanje, nimba waba ugomba ko nsubira muri kamere y'umubiri kandi nimbi bagomba ngaho uranda umutsi, amahera yinjiye usaragurika yinjiye ari. Umuhabara gusa mama Frida n'umuhabara wawe, mama Jari n'umuhabara wawe, mama Buto n'umuhabara wiwawe. Wewe rero. Ubwiye amafaranga aho uyashira, banumye. Mama. Banumye, banumye, banumye. Rujya rushengero gatari. Ariko uzi ko twagize inama yo kukugura wishingiye nawe utari ubizi, ndabikubwira ukuri. Nunkura mu rushengero. None. Nimwe mwamenye ko abanyarwanda amavuta nimwajya kuvuga. Ajya amavuta yatugwa. Ni wowe yavuze ko. Nangorane. Ndagukuye, ndagusepeni. Wowe ushaka kunkura, nanjye nagucitse jewe. Ni uri pasiteri. Eh, byari mwarimu. Uri mwarimu. None. Uri mwarimu wozagara, nzoshima munkuye hajya mwishwa wanje mburi umwana wanje, nta rushengero nzumva mwajya. Mbona Wowe mu ishengero uzugaruka ajya mu ishengero uzanye ajya amafaranga. Nayo nzozana, nayarisha inzu nayo tandihike. Ajya muzogaruka hajya. Inzu tandihike. Ajya muzogaruka mu ishengero, ajya muzogaruka. Bari mwarimu ugiye guturabika amahera y'urushengero wigize umubitsi, ntibizogera biba. None. Nopfuma ndeka kuba Imira. pasiteri. Era yabyaye. Yari umuririmbyi wo muri, yari umuririmbyi w'iwacu. Wamutere Muri Orange. Wamutere, sawa, wamutere. None se atamahera atanga? Okay, oronera. Ko yagize mariage. Wari gisubimenya wewe. Ndamaze kumenya igenda kari iwawe, nabimenye, narabimenye, narabimenye imbere ya mwarimu. Ahubwo rero wewe ndagusiga ngenda. Ndabizi neza byose ko ari iby'iwawe, wa mudurumu, wari umudurumu, wa mudurumu we. Ndumudurumu. Uri umudurumu kubera wowe hari ibintu bavuga bitari. Basi. Jewe kubisubira ntayo mwishengero. Bamwe. Sawa. Bamwe none. Ibi ndaza kugira ibintu. Ubumaraya bwawe. Jadi umumaraya. Ubunye Ndi umumaraya wa mudayimoni kafiri marehemu mukoshi ibilisi. Nivyo nayigutumye yinga munene ibilisi. Bantumye mw'ishengero. None. Yenda kubaza amafaranga umaze imisi kuyashira, wamira muri gera. Inzu yanjye nayo. Wamira muri gera. None namira ninde yabikubwiye? Uwo ni Alice, uwo ni Alice yakubwiye ko namira muri gera. Wara muhabara wawe. Ndamwirukanye. Muhabara wawe. Ndamwirukanye. Nagenda arise, nagenda. Ndamwirukanye. Ndamwirukanye. Arise, nageza rugero rushengero. Uriko arise, nageza acha arise acha yambara akazu kagira ngaha, sibyo? Sarafise inda yawe, yarafise inda y'iwawe, sindabizi erega. Je niyo kwa sana. Niyo ko yo kwa Sara urahembera. None amahera atanga pasiteri yamenye, ndasaraba, ndasaraba. Ukaba uzi ko ndi mwarimu. Ego, sawa, tusangira. Kumbwira kandi uzi ko twavuze tugushaka tugukoreramo twese. Reka, wewe ni uturi intambara. Ndabyo gusa aho mayima rero. Uno munsi uri kwa mbere mayi kumwe Okay, sawa. Okay, wa Mungu hiki 200,000. Mayima rero. Yego yashize. Gusa nararavye nga hareje niho bambwira umwana akagwaye. Umwana wawe. Ese umwana wewe? Umwana, umugore aragwaye. Urumva bambwiye umugore kagwaye caja yarungi nanjye ntacyo. Ya, kandi pastor wagira amakosa wiwe. Ufise amakosa manini gose. Ubwo bivuze ati ndinde no kubwira ufise amakosa. Gute? 200 Gute? Urafise nyene. Ukashika 200 uri umuntu umwe wese ufise ubwenge bukora neza. Ndetse abiri wewe wenyine. Sifise ubwenge bukora neza. Nawe uri kigugwa aho. Wewe ubwo Uri mono. Jende kibono. Kimwe kiza kwa poroporo we wakinogowe, ndagukubita umutwe urabe. Subutu. Ndagukubita urabe. Umutwe. Ugomba umene umutwe. Kubita umutwe. Ugomba umene umutwe. Kubita umutwe kweli. Uhaguruke ndakubutiri ku bunyene urabe. Nashaka iyo koti nyine yaho. We should be quiet. Ugomba ufate ku ngufu, ugomba unyice, ugomba untarinde ndi umugabo, ugomba untarinde. Ikutoza yapo. None yapfuye niwe wayimpereye iki? Nuko mvuga ubutumwa bwiza. Wandaya. Ndi ndayi ukaba imaraya, imaraya inyika. Jewe n'umugabo je ndisoneye. Urisoneye, umaze gutera inda abakobwa babiri mu nkengero, umaze iki? Imbwa, imbwa, imbwa y'imbwa akazira umugore mukoka wambagawe nyakubwa ikuzimu ugahura na Satani ugaceta amenyo kubuye wankonewe. Yewe jewe ndiyimba. Gapfuka ukagu. Imbwa jewe. We should be quiet. Ndiyimbwa. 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 Umugabo ndiyimbwa. Ndafite uri umugabo je nije ndimbwa. Sawa, bye. Tena narashishwe. Uko munyici, uko munyici. Namaze gucapa gucapa babiri. Nibwo utazi je ngire mezi. Umfashe nabi, umfashe nabi. Bamwe kuza wishinga ndakwiriye. Umfashe nabi. Namara uzokora kumusa Mungu nawe uzokora koze ko. Nzoza, nzoza mbere umwana wanje w'ikinege nzobyara, nzoza. Umanda gukorera wewe ngo nsaragare mu muhogo. Wowe nyirukana wewe. Ndakwirukanye urya rusengero rw'urwaso. Uko umutima era wewe wenyine gusa. Kwa nyoko wawe. Ni kwa nyoko. Ni kwa nyoko. N'umuntu wakamushishwe. Ubwanwa bumenga ngo bizi bitu. Nawe ubwanwa nkasandara. Arose uruko. Jewe nzohaza, baranambwiye yuko ukunda kunywa hozagara winyegeje, sinabikoze ariko uca uranda umuti. Oya, jewe ko navuze kandi anita kwa kutujya kujya mu nandi ari kwawe kuko nagize ndabivuga. Umwana wani? Yego, ari kwawe. Ni kwanje? Ninde yabikoze? Ninde yabikoze? Barabivuze. Uwo ni kuri yabikubwiye, niwe yabikubwiye ko kurya mwana ari kwanje, niwe yabikubwiye kandi na zuru ndamukuye mu buririmbi. Ni kwazo ni kwa nyoko mukabishoboka ni kwa kwa nyoko. Ni wanyine. Ni toki ugitangira nabi wanyu mwese gaputu kagoye imbere. Ndagafuta kagwiza. Ngo wenyene. Ndagafuta kagwiza. Ngo wenyene. Muri mubiki? Pastor. Pastor, ibyo ari byo murimo kwe nakuneye gushima mushi wawe. Ngomba mvuna narumu, ngomba mvuna narumu. Mwarimu, je byose wabyumvise? Ikintu muko murafana amafaranga y'urushengero, twe twama dukoboka tugakoboka ngo tuko turameneka, kumbe tuko tumenekera izo nyaga z'inda zabo. Uba pasiteri ngo pasiteri ngo mwarimu, none mbega mwebwe abarimu? Umviriza, umviriza, urabona uno mugabo mwarimu yanyweye hanzagara hirya. Wanguriye. Wanguriye wewe. Nana nivyanguriye, nivyanguriye, nivyanguriye wambwa. Ipasiteri ariko ndagukuye abwawe bakugira ugomba kurwana niwe wari wakinguriye iryo hanzagara mwishinga uyu ndakumwebwe mukaba mu rushengero ngo ni Yesu nashimwe. Umviriza dimi. Dimi. Muri iyo minsi iheze. Mwumvise ko nagise kwisha umupasiteri wa mbere. Narabyumvise. Ugomba unyice takarutiya. Hari abagabo ntiyakwibara pasiteri. Agomba Rindira, rindira. Iyo Rindira. mwitwaje. Bandanya. Iryo rushengero nagukuye. Ego mwari, nta kuntu amara y'ishengero tuguma dutoza akaza kurya wenyine. Urakariha umwobo wenze uwo mutsetse wawe. None ntibakora baziterana. Kumbe ya mafaranga twara ducanga mucamwo ya nigamo. Oya, si ibyo. Ndavyumvise. Umwana amara y'ishengero. Nawe usanga utanga 100. Awaho nino ndaje ko mbura ntanga amafaranga 100, ndi umukene. Uri umukene nyene, ugomba untuke, ugomba ucokore gutukana. Hirya shengero ni Je navyumvise, je ntwara. Imisi yasenga uyu, imisi yasenga. Asigaye Umugore wa Yesu yamwogose, kwambia ngo ni urushengero rwiza, ngo ni urushengero rwiza. Ndabutandira ufise, ndabibonye wewe umwanya ndiba kuza mu rushengero, ndabivuga. Wewe pastor utoka uboneka, nawe mwarimu warisha umubare wawe. N'urwanyuko ntego wa mushenzi. Ni kwa Oya, ni kwa senga rirakwenda mugende urya rushengero ari umuteranyo kuri mwe. Reka kuza. Kandi wasigaye nk'urumogi wewe. Reka kuza. Wasigaye nk'urumogi, usigaye ndaguhenera, ndaguhenerura. Henera. Reka wibaza ngo ndapfira. Wowe uraze kuza ishikano rizokwinjira, ibyo cumi bizokwinjira. Jewe ntace mu rushengero, nta n'umwe azosubira kuboneka bivanye n'iki ko barurya rushengero. Hariyo abagabo bavuge Umugore wawe. byose muvuze. Umugore wawe n'umuhabara wundi. Uvuze ngura umwarimu kumusiga gufata abagore b'abandi ku ngufu, ngo bahenda mwarya rushengero rwanyu, ngo nigo ngo rwakira agakiza, ngo mwinjira buri None munsi. iyo rutakiye agakiza wo Urakakira umwobo n'umuhabara wawe. Umugore wawe asenga hamwe n'uyu. Uvuze n'umuhabara wanjye, wowe uri umwarimu ese burya mwebwe ntegetswa kubakomboka, ndabakomboka, yaba wewe pasiteri ruburika n'uyu umwarimu ruburika, pasiteri ayo kazotwanga n'ubushake bwari kw'inyuma amatwi nka jana. Sawa sawa. Wagihura mutwe c'umuhungu nyagunguru kamenye mu mata y'ibigori gatina kuzivura kakukutumura na jetane jetamenye kubuye gafuti kaguhinga se matwi y'imbeba. Sawa, uranutse wamukora mu kanwa. Urakavuma gafuti kawe kumba. Urabona uyu munsi. Sawa sawa. Nawe urakamere kiyonda. Urakamene kururura washe. Wari umwe Yesu dusobanurira mushima. Ushakureke. Abakristo baruzuye. Baruzuye. Mwandaya mwetse abapasiteri n'abana. Ntuturabe ku mutwe nokuvuma ndaguhera. Urakameneka. Ndabiri inyuma yanje. Ejo nzosubira mu rushengero, ndataye subira ku nzoga nari narakijijwe, kumbe Genda umutwe ndabiyo. iyo mihimbiri nakizwa. Sawa sawa, basi basi basi. Mujana mwarimu warafatiye umugore waje uramweneneka. Warafashe. Warafashe. Wasigaye afise n'umutetsi ngo ninda. Asigaye afise umutetsi ngo ninda. Yarafashe. Nigeze gusanga atari kwanje, ngiye kukomba umugore wanje, yaba urugu nawe urugu nagize gutwara kano gafuka Nagize. niwaje urameneye we nawe ubwo bwawe hano ubwo ko busokoye neza bugororotse, bazobufata neza babumwe umutwe bawugosore, c'est fini. Wamuguri n'akagara. Uragahunguruka amenyo, je navutse ibyo bushenge bwawe. Icyo kiwerewere c'umuhungu, iryo vumwe ry'ivumwe uko. Basi basi. Yakobo nyagukobo urakameneka, jewe ndagiye kubitwarira umwanya sindarutwa. Uragakoboki jewe umugore wanje mwamufashe ku nguvu ngo muramutwara mu rushengero rwo basenga, rujya rushengero ndarugumye umubyasa n'ubundi burakameneka. Urakakubitwa ni mu magati nakuzi, urakagwa mu wansi, urakahura n'imodoka igusabye umutambwa uyu mungu yagura n'ubutindi, urakakubitwa n'inkuba mwe na mwarimu umuhazagara bwabishe. Wabonye ba bantu usize mw'ishengero. Ewe, uri mwarimu cyangwa uri muziki?